Tung-tung ali nyontek rumah gedong di jalanan, ketemu udah gede, boleh dong kita pacaran. Tung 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 alang-alang, bikin atap buat rumah. Kalau abang masih bujang, tentu aja aye terima. Tinggi-tinggi pohon pepaya, lebih tinggi aja pohon pete. Kalau adek kurang percaya, tanyain aja ketua RT. Percaya nggak percaya, abis abang tampangnya tua. Kelihatannya emang abang tua, umur abang 17 ke bawah. Tong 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 alione, rumah gedong di jalanan. Ketemu udah gede, boleh dong kita pacaran. Ngakunya 17 ke bawah, umurnya kelihatannya udah deket ame kubur. Lihat aja kulitnya ke balon kempes. Semangatnya dong muda. Tinggi-tinggi pohon kelapa, tinggi lagi pohon nangke. Biar abang tampangnya tua, tapi abang masih percaya. Percaya nggak percaya, habis abang tampangnya tua. Kelihatannya abang tua, kebanyakan dijemur di sawah. Tung-tung-tung alang-alang, bikin atap buat rumah. Kalau abang masih bujang, tentu aja aye terima. Nah, akhirnya Adek-adek, sunat deh, nggak sakit, percaya deh. Selamat pengantin sunat, hati-hati mesti dirawat, lekas gede biar kuat, jangan dulu lompat-lompat, belon sunat diarak-arak, naik kuda keliling kampung, habis sunat makan bekakak, udah baik makan kangkung, manggil gambang sinage ngerem, gambang habis muter pelem, nyang ibing matanya merem. Goyang kibul siang malam lem lem nyang sunat nat hatinya girang biar kate ade yang hilang. Udah sunat jangan telanjang, ntar digigit semut rang-rang. Sakit gak? Kan gak sakit ya. Ntar kalau baik bapak beliin celengan. Manggil gambang sinage ngerem, gambang abis muter pelem. Nyang ngibing matanya merem, goyang kibul siang malam lem lem nyang sunat nat hatinya girang biar kate ade yang hilang. Udah sunat jangan telanjang, ntar digigit semut rang-rang. Gigit ntar bentol. Bang jangan dulu masuk, lampunya lagi mereng. Maklum deh abang ngantuk, jangan dong mare-mare. Jangan keterlaluan, nurutin nafsunya setan. Abang pengen duluan, abang takut ketelatan. Telat diomelin. Bang jangan main sodok, jangan dong main beset. Jangan dong adek gondok, abang nyetir ntar kepleset. Habisnya orang lagi mere dia masuk. Lampunya kali kontak, mere terus. Sekarang boleh masuk, lampunya udah hijau. Abang nggak bisa masuk, ada truk kacang hijau. Bang jangan main kebut, pelan dong biarin kalem. Adik jangan banyak ribut, duduk aja di dalam. Bawel ah. Duh abang Saleh masuk, lampunya lagi merah. Jangan dong main seruduk, ntar pak polisi mareh. Minggir. Maaf pak, saya yang Saleh. Iya. Polisi maafin laki saya ya. Kecil-kecil genit loh. Biarin, bolehnya keki. Kecil-kecil kunyit dipatahin mere, kecil-kecil genit dikatain mare. Gede-gede batu, gede juga batu karang. Nah bolehnya nafsu mau usil ame orang. Bukan sok usil. Abang pikir-pikir adek ini masih kecil. Biar kecil cabe rawit. Biar saya kecil udah bisa cari duit. Kecil-kecil kunyit dipatahin pate tiga. Kecil-kecil gesit udah bisa main cinte. Ya, kecil-kecil main cinte loh. Senggol bonges loh. Balik, balik. Gua pijit nih anaknya. Kecil-kecil kunyit dipatahin mere, kecil-kecil genit dikatain mere. Gede-gede batu, gede juga batu karang. Nah bolehnya nafsu mau usil ame orang. Bukan, abang sok usil. Abang pikir-pikir adek ini masih pentil. Biar kecil cabe rawit. Biar saya kecil udah bisa cari duit. Kecil-kecil kunyit dipatahin pate tiga. Kecil-kecil gesit udah bisa naik kude. Emang lo mau jadi joki? Hah, ntar lecet lo. Biarin, asal jangan beset. Bandel nih anak kecil genit. Duh, gua pijit melejit lo. Hah, mak dirabit. Juki, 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 Juki. Halo Juki, Juki, Juki kemarin pagi kepergok intip cewek lagi mandi mandi mandi. Juki anak Pak RT ngetop di kampung gue, pacaran sama anaknya Pak RW. Yang apes emang gue, pacar disabet dia, mentang-mentang gue kalah berlente. Juki si Juki Juki kepergok pagi-pagi lagi ngintipin pacar gue mandi. Gara-gara si Juki gue jadi emosi, gondok setengah mati campur keki. Lucunya pacar gue malah kecantol dia, gue emang bener kalah buaya. Juki anak tetangga, buaya kampung gue, banyak cewek-cewek tergile-gile. Mandi kipe Juki, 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 Juki tadinya lo CS gue same-same bawa ojek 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 oh Juki lain sekarang udah jadi biduan, sering ditangkap orang yang hajatan. Juki jadi rebutan cewek sekelurahan, Juki yang untung gue yang sialan. Juki, lihat-lihat temen dong Juk. Untungan gue lo sambar juga. Juki, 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 terpergok pagi-pagi, lagi ngintipin pacar gue mandi. Gara-gara si Juki, gue jadi emosi, gondok setengah mati campur keki. Lucunya pacar gue malah kecantol dia, gue emang bener kale buaya. Hey, Juki anak tetangga, buaya kampung gue, banyak cewek-cewek tergile-gile. Mandi kipe Juki, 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 Juki tadinya lo CS gue same-same bawa ojek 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 oh Juki lain sekarang udah jadi biduan, sering ditangkap orang yang hajatan. Juki jadi rebutan cewek sekelurahan, Juki yang untung gue yang sialan. Juki, Jok, bagi-bagi dong. Nggak bagi deh. Gua pulang dah. Permisi, permisi, permisi. Kesian, aduh Mira, masih muda jadi janda. Enggak ngerti, tahu deh bang, saya jadi jande kembang. Kenapa jadi begitu? Baru kawin diceraiin. Udah nasib saya begini bang, baru kawin ditinggalin. Bang jangan goda saya seorang jande. Mobil abang. Mobilnya bagus, Bang. Iya dong, baru beli. Beliin saya dong, Bang. Boleh, boleh. Berapa ya? Bang, jangan goda saya seorang jande. Peduli adek jande, abang tetap setia. Kalau bener kata abang, anterin dong saya pulang. Jangan takut, jangan bimbang, naik dedek ke mobil abang. Lakinya cakepan mana nih abang? Cakepan abang dikit deh. Banyakan laki lo dong. Di sini aja ya. Enggak, Abang, ah. Di sana aja. Di sini enak di bawah pohon. Malu kan, Bang, banyak orang tuh diliatin. Ah. Di sini aja deh. Oga di sana aja. Di sini aja deh. Oga di sana aja. Di sini aja ya, ayo kita buka sama-sama. Bang di sana aja, Bang. Oga ah di sini aja. Bang di sana aja, Bang. Oga ah di sini aja. Dasar orang lelaki memang maunya menangkan diri. Di sini aja deh. Idi ah di sana aja. Di sini aja ya. Terserah deh si abang ah. Cepet dong ngebuka. Abang entar dulu. Abang udah nggak tahan. Buka ini, buka cepet ah. Di apa enaknya Bang buka di tempat begini. Di apa enaknya Bang buka di tempat begini. Abang udah nggak sabar, biar di rumput sama enaknya. Gurih ya? Enak ya Bang ya. Tuh, apa gue bilang enakan di sini. Oh, untung nggak di bapun ya. Dek, di sini aja deh. Oh gak di sana aja. Dek, di sini aja deh. Oh gak di sana aja. Dek, di sini aja. Yuk, ayo kita buka sama-sama. Bang di sana aja Bang. Oh gak ah di sini aja. Bang di sana aja Bang. Oh gak ah di sini aja. Dasar orang lelaki memang maunya menangkan diri. Dek, di sini aja dek. Idi ah di sana aja. Dek, di sini aja deh ya. Terserah deh si abang ah. Cepet dong buka. Abang entar dulu. Abang udah lapar. Makan ini, makan makan. Idi apa enaknya Bang buka di tempat begini. Idi apa enaknya Bang makan di tempat begini. Perut kalau udah lapar di atas rumpun enak makannya. Enak ya timbalnya ya. Enak. Ada ikan asinnya lagi nih. Heran di rumah gua enak makan kalau di kebun begini nih. Enggak, begini, Begitu, begini, begitu, begini, nih, nih, nih. Begitu tuh tuh tuh. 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 Begini, Begitu. begini, Begitu. begini, nih, nih, nih. Begini, nih, nih, nih. Begitu tuh tuh tuh. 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 Begini, Begitu. begini, Begitu. begini, nih, nih, nih. Begini. Enggak begitu. Aduh, aku bilang begini. Begitu. Begini, begini. Begitu. Enggak begitu. Aduh, elah. Mestinya begini. Ya tapi ini mestinya begitu. Udah dibilang begini. Enggak begitu. Gimana begini, begini. Aduh, gimana sih ini Benyamin begitu? Nah, Ida, mestinya begini, begini. Enggak begitu, begitu. Begini mestinya. Begitu. Begini, nih, nih, nih. Begitu tuh tuh tuh. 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 Begini, Begitu. begini, Begitu. begini, nih, nih, nih. Begini, Begitu. begini. Begitu. Pakaian bini nggak nyangutu. Hujan gerimis aja, ikan teri diasinin. Jangan menangis aja. Yang pergi jangan dipikirin. Hujan gerimis aja.